envió por sus parientes y sus vasallos. He dicholes cómo el rey le mandaba salir de toda su tierra y que le no daba de plazo más de 9 días y que quería saber de ellos cuáles querían ir con él o cuáles fincar. De los que conmigo fuéredes, de Dios hallades buen grado. De los que acá fincaredes, quiero me ir vuestro pagado. Entonces fabló Álvar Fáñez, su primo cormano: con busco iremos, Cid, por yermos y por poblados, que nunca vos falleceremos en cuanto seamos sanos. Con busco dependeremos las mulas y los caballos, y los haberes y los paños. Siempre vos serviremos como leales vasallos. Entonces otorgaron todos cuanto dicho don Álvaro, sí, cuanto allí fue razonado. Cid movió de vivar por a Burgos adeliñado. Así decha sus palacios yermos he desheredado. De los sus hoyos tan fuerte mientras él llorando tornaba la cabeza y estaba los catando. Vio puertas abiertas, euzos encañados, alcándaras vacías, sin piel y sin manto. Sospiró mi ozi, a mucho había gran descuidado. Grado a ti, señor padre, que estás en alto. Esto me han vuelto míos enemigos malos. Allí piensan de aguisar, allí sueltan las riendas. A la esida de vivar, o vieron la cornella diestra. Entrando a Burgos, o vieron la siniestra. Meció mi Cid los hombros y levantó la cabeza. Albricias, Álvar Fáñez, caechados somos de tierra, mas a gran honra tornaremos a Castilla. Mio Cid Roy Díaz por Burgos entró, en su compañía 60 pendones, es y en lo ver mujeres y varones, burgueses y burguesas por las finiestras son, plorando de los hoyos tanto había en el dolor, de las sus bocas todos decían una razón. Dios, qué buen vasallo si hubiese buen señor. Dios, qué buen vasallo si hubiese buen señor. Convidarle y en de grado, mas ninguno no osaba. El rey don Alfonso tanto habíale gran saña. Antes de la noche, en Burgos del entró su carta, con gran recaudo y fuerte mientras él llaba. Que a mi Cid Roy Díaz que nadie los diese posaba, y aquel que se la diese sopiese vera palabra, que perdería los haberes y más los hoyos de la cara, y aún de más los cuerpos y las almas.
Martín Antolín es el burgal es cumplido, a mi occite a los osa pastales de pan de vino, non lo compra, cael se lo avie consigo, de toda vianda bien los ovo bastido. Fablo Martín Antolines, odredes lo que ha dicho. Ya campeador, en buena hora fostes nacido, esta nos llagamos y vayámonos al matino, que acusado seré de lo que vos he servido, en ira del rey Alfonso yo seré metido. Estas palabras dichas, la tienda es cosida, mi occite sus compañas cabalgan tan ajina, la cara del caballo torno a Santa María, alzó su mano diestra, la cara se santigua. De aquí quito Castilla, pues que el rey en ira, non sé si entraré más en todos los míos días. E mi occita guiso, ora San Pero de Cardeña cuanto pudo a espoló, con estos caballeros que él sirven a su sabor. Apriesa cantan los gallos, e quieren crevar albores cuando llego a San Pero, mi occit campeador. El abad don Sancho, cristiano del criador, rezaba los matines a vuelta de los albores, y estaba doña Ximena con cinco dueñas de pro, rogándole a San Pero y al criador, tú que a todos guías, va la miocha de campeador. Llamaban a la puerta y sopieron el mandado, Dios que alegre fue el abad don Sancho, con lumbres y con candelas al corral dieron salto, con tan gran gozo reciben al que en buen hora nazco. Ante el campeador doña Ximena, cinco los indios amos, lloraba de los hoyos, quiso besar las manos. Ya campeador, en buena hora fostes nado, por malos mestureros de tierras o desechado. Ya doña Ximena, la mi mujer tan cumplida, como a la mi alma ya tanto vos quería, ya lo vedes que partir nos hemos en vida, yo iré y vos fincaré desremanida. Plega Dios sea Santa María, que aún con mis manos casestas mis fillas, e que de ventura y algunos días fila, e vos mujer honrada de mí se ha de servida, e vos mujer honrada de mí se ha de servida. Gran llantar le facen al buen campeador, tañen las campanas en San Pero a clamor, por Castilla oyendo van los pregones, cómo se va de tierra mi occid el campeador. Unos dechan casas y otros honores. En aquel día a la puenda Arlanzón, 115 caballeros todos juntados son, todos demandan por mi occid el campeador. Cuando supo mi occid el de vivar, que el crece compaña porque más valdrá, apriesa cabalga, recibirlo sale,
Cuando yo los tuvo, tornos a sonrisar, lléganle todos, la mano al van besar. Aún era de día, no era puesto el sol, mandó ver sus dientes mi Otzid el campeador. Sin las peonadas, e homes valientes que son, contó 300 lanzas, que todas tienen pendón. Los 6 días de plazo pasados los han, 3 han por trotzir, sepades que non más, mando el rey a mi Otzid a guardar, que si después del plazo en su tierra les pudies tomar, por oro ni por plata no podría escapar. El día es hechido, la noche, los caballeros mándolos todos juntar. Oíd, varones, no vos calla en pesar, poco haber traído dar vos quiero vuestra par, sed membrados como lo debedes far. A la mañana cuando los gallos cantarán, non vos tardedes mandedes ensellar. En San Pedro Matines tendrá el buen abad, la misa nos dirá de Santa Trinidad. La misa dicha, pensemos de cabalgar, que el plazo viene a ser acá, mucho habemos de andar. Thank you.